Miss Polly a appelé le drone si vite, la batterie de votre poupée ne durerait pas. Le drone est arrivé en sifflant dans les airs, avec des lumières clignotantes et des soins doux. Il a émis un bip et a scanné, puis l'a maintenu fermement en place. Sa poupée cligna des yeux, ses yeux brillaient. Le drone vrombissait joyeusement. Miss Polly s'exclama, tu l'as fait courir. La poupée bougeait et tournait. Un bip joyeux provenait de son menton. Sauvetage terminé, encore un succès. Miss Polly a appelé le drone si vite, la batterie de votre poupée ne durerait pas. Le drone est arrivé en sifflant dans les airs, avec des lumières clignotantes et des sons doux. You can do it! Il a émis un bip et a scanné, puis l'a maintenu fermement en place. Sa poupée cligna des yeux, ses yeux brillaient. Le drone vrombissait joyeusement. Miss Polly s'exclama, tu l'as fait courir. La poupée bougeait et tournait. Un bip joyeux provenait de son menton. Sauvetage terminé, encore un succès. Trouvons la coccinelle brillante et petite, avec des petits pois et des pattes très hautes. Elle se cache sous la feuille d'une fleur et il joue un jeu qui est court et bref. Elle devient rouge puis s'éloigne rapidement. Nous l'avons poursuivie pendant la journée ensoleillée. Elle atterrit sur la couronne d'une marguerite, puis il lève ses ailes brun doré. Finalement, il s'arrête à ma chaussure et murmure doucement « Coucou !» Je t'ai trouvé, coccinelle, c'est vrai. Trouvons la coccinelle brillante et petite, avec des petits pois et des pattes très hautes. Elle se cache sous la feuille d'une fleur et il joue un jeu qui est court et bref. Peekaboo! Elle devient rouge puis s'éloigne rapidement. Nous l'avons poursuivie pendant la journée ensoleillée. Elle atterrit sur la couronne d'une marguerite, puis il lève ses ailes brun doré. Finalement, il s'arrête à ma chaussure et murmure doucement « Coucou !» Je t'ai trouvé, coccinelle, c'est vrai. Peekaboo! Une plume vola dans l'air. Ça a chatouillé le nez de tout le monde. Une plume vola dans l'air, ça a chatouillé le nez de tout le monde. Il tourbillonnait avec un bruit de rire et il dansa jusqu'à ce qu'il touche le sol. Il toucha ses orteils endormis et a fait sauter le rythme des chatons. Il flottait doucement dans la brise du matin. Il jouait avec les feuilles des arbres souriants. Il fredonnait une mélodie légère mais longue. Tous les oiseaux se sont joints au chant joyeux. Personne ne pouvait rester immobile bien longtemps. Une plume vola dans l'air. Ça a chatouillé le nez de tout le monde. Une plume vola dans l'air, ça a chatouillé le nez de tout le monde. Il tourbillonnait avec un bruit de rire et il dansa jusqu'à ce qu'il touche le sol. Il toucha ses orteils endormis et a fait sauter le rythme des chatons. Il flottait doucement dans la brise du matin.
matin, il jouait avec les feuilles des arbres souriants. Il fredonnait une mélodie légère mais longue. Tous les oiseaux se sont joints au chant joyeux. Personne ne pouvait rester immobile bien longtemps. Le chat faisait tourner les disques rapidement et fort, alors que le clair de lune brillait sur la foule. La vache sauta haut pour se joindre au bruit. L'assiette et la cuillère étaient retournées encore et encore. Les rythmes résonnaient, le violon Singing in the stars tonight. What a delight. et à taper du pied. Le rythme résonnait de porte en porte, les étoiles scintillaient au rythme du disco, alors que les athlètes faisaient briller les haut-parleurs. Le clair de lune dansait au rythme du show du DJ. Le chat faisait tourner les disques rapidement et fort, alors que le clair de lune brillait sur la foule. La vache sauta haut pour se joindre au bruit. L'assiette et la cuillère étaient retournées encore et encore. Les rythmes résonnaient, le violon résonnait, le DJ quatre fesses et hit. La vache a dit ouaf et a tapé du pied. Le rythme résonnait de porte en porte, les La étoiles la la la. Singing in the stars tonight. What a delight. Haut-parleur. Le clair de lune dansait au rythme du show du DJ. Le berceau s'élevait au-delà des cieux, là où les nuages rêveurs ferment doucement leurs yeux. La lune fredonnait doucement une berceuse, tandis que les comètes passaient en oscillant. Les étoiles brillaient comme des rayons de luciole, guidaient bébé à travers les ruisseaux. Le vent de la nuit chantait douce mais profondément, pour bercer bébé jusqu'à un sommeil profond. Les planètes tournaient avec une douce mélodie, bercées sous une lune d'argent. Les rêves se sont envolés haut et ont bientôt pris fin. Le berceau s'élevait au-delà des cieux, là où les nuages rêveurs ferment doucement leurs yeux. La lune fredonnait doucement une berceuse, tandis que les comètes passaient en oscillant. Les étoiles brillaient comme des rayons de luciole, guidaient bébé à travers les ruisseaux. Le vent de la nuit chantait douce mais profondément, pour bercer bébé jusqu'à un sommeil profond. Les planètes tournaient avec une douce mélodie, bercées sous une lune d'argent. Les rêves se sont envolés haut et ont bientôt pris fin. Les chaussures ont commencé à briller et à scintiller. Ils brillaient comme un rêve argenté. Ils ont heurté le sol avec un clic et ont glissé, tournant rapidement d'un côté à l'autre.
clignotant sur le sol. Chaque pas faisait résonner la musique. Chaussures de danse pour le jour et la nuit. Il sautait, tintinabulait près de la porte. Puis il a brillé, brillé encore plus. Les chaussures brillant dansaient toujours. Les chaussures ont commencé à briller et à scintiller. Ils brillaient comme un rêve argenté. Ils ont heurté le sol avec un clic et ont glissé, tournant rapidement d'un côté à l'autre. Ils ont rampé vers la gauche puis se sont retournés, clignotant sur le sol. Chaque pas faisait résonner la musique. Chaussures de danse pour le jour et la nuit. Il sautait, tintinabulait près de la porte. Puis il a brillé, brillé encore plus. Les chaussures brillant dansaient toujours. Ces moutons avaient disparu de la vue. La ville brillait fort et fort. Feu et taxis, klaxons et tout. Il chercha parmi les magasins et les rues qui se croisaient. En criant leur nom, les nœuds, son troupeau était caché près d'un parc, derrière un panneau qui brillait dans le noir. Il bêlait bruyamment et remuait la queue pendant que Boppy priait le long des sentiers de la ville. Elle a trouvé ses moutons au-delà des voies. That's it, splav away. Boppy regarda à gauche, Boppy regarda à droite. Ses moutons avaient disparu de la vue. La ville brillait fort et fort. Feu et taxis, klaxons et tout. Il chercha parmi les magasins et les rues qui se croisaient. En criant leur nom, les nœuds, son troupeau était caché près d'un parc, derrière un panneau qui brillait dans le noir. Il bêlait bruyamment et remuait la queue pendant que Boppy priait le long des sentiers de la ville. Elle a trouvé ses moutons au-delà That's des it, voies. splav away. Encho Beagle. Yankee Doodle tapait sa chaussure et boum, l'air devint clair et bleu. Il a voyagé à travers le temps avec des drapeaux si larges. Les chevaliers et les fusées passaient côte à côte. Les tambours de l'histoire marquaient le rythme. Anciens et nouveaux dansaient dans la rue. Les dinosaures applaudissaient, les robots tournoyaient. Le défilé du temps venait à peine de commencer. Les feux d'artifice sont passés du passé au présent, alors que les Yankees saluaient. Un spectacle intemporel depuis hier jusqu'à aujourd'hui. Nencho Beagle. Yankee Doodle tapait sa chaussure et boum, l'air devint clair et bleu. Il a voyagé à travers le temps avec des drapeaux si larges. Les chevaliers et les fusées passaient côte à côte. Les tambours de l'histoire marquaient le rythme. Anciens et nouveaux dansaient dans la rue. Les dinosaures applaudissaient, les robots tournoyaient. Le défilé du temps venait à peine de commencer. Les feux d'artifice sont passés du passé au présent, alors que les Yankees saluaient. Un spectacle intemporel depuis hier jusqu'à aujourd'hui. Un nuage s'ouvrit largement dans un ciel si profond, et il a chanté
soupira doucement. Les étoiles clignèrent deux fois et se recroquevillèrent d'un côté. La brise bourdonnait doucement, comme pour l'heure du coucher. Chaque nuage endormi a trouvé la zone du pays des rêves. La nuit s'est calmée, le monde est devenu silencieux. Chaque nuage dort au-delà de la colline. Comptez les rêves jusqu'à ce qu'ils se réalisent. Un nuage s'ouvrit largement dans un ciel si profond, et il a chanté une chanson pour s'endormir. Un nuage de 3 dérivant lentement, 4 et 5 en paillettes argentées. La lune regarda vers le bas et soupira doucement. Les étoiles clignèrent deux fois et se recroquevillèrent d'un côté. La brise bourdonnait doucement, comme pour l'heure du coucher. Chaque nuage endormi a trouvé la zone du pays des rêves. La nuit s'est calmée, le monde est devenu silencieux. Chaque nuage dort au-delà de la colline. Comptez les rêves jusqu'à ce qu'ils se réalisent. Le roi rôtissait dans sa couronne, avec de la farine qui tombe de haut en bas. La reine remuait une confiture si sucrée, pendant que les oiseaux chantaient des mélodies à rythme régulier. Les gâteaux ont commencé à tourbillonner et à tourner. Les fours applaudissaient du fond des abîmes. Les croûtes dorées brillaient comme le soleil du matin. La boulangerie royale pleine de plaisir. Les merles sifflaient encore et encore. Ces chansons ont le son royal le plus doux. L'une des meilleures confitures de boulangerie. This is going to be our finest creation yet. Indeed, my dear, with a touch Le of roi magic and a lot rôtissait of dans sa love. couronne, avec de la farine qui tombe de haut en bas. La reine remuait une confiture si sucrée, pendant que les oiseaux chantaient des mélodies à un rythme régulier. Les gâteaux ont commencé à tourbillonner et à tourner. Les fours applaudissaient du fond des abîmes. Les croûtes dorées brillaient comme le soleil du matin. La boulangerie royale pleine de plaisir. Les merles sifflaient This is going to be our finest creation yet. Indeed, my dear, with a touch of magic and a lot of love. L'une des meilleures confitures de boulangerie en ville. Il y avait une vieille femme qui vivait en hauteur, dans une cabane dans les arbres près du paradis. Leurs chaises étaient faites de mousse et d'écorce. Elle a lu ses livres jusqu'à ce qu'il fasse nuit. Les oiseaux frappaient à la porte pour demander du thé, et les écureuils dansaient de joie. Elle avait une balançoire faite de vignes et de cordes, et les histoires étaient suspendues comme des feuilles d'espoir. Chaque nuit, il fredonnait une berceuse aux étoiles qui apparaissaient sous la lune. Sa cabane dans les arbres brillait avec ses feuilles en fleurs. Il y avait une vieille femme qui vivait en hauteur, dans une cabane dans les arbres près du paradis. Leurs chaises étaient faites de mousse et d'écorce.
jusqu'à ce qu'il fasse nuit. Les oiseaux frappaient à la porte pour demander du thé, et les écureuils dansaient de joie. Elle avait une balançoire faite de vignes et de cordes, et les histoires étaient suspendues comme des feuilles d'espoir. Chaque nuit, il fredonnait une berceuse aux étoiles qui apparaissaient sous la lune. Sa cabane dans les arbres brillait avec ses feuilles en fleurs. Trois souris aveugles avec des lunettes rouges. Je suis entrée dans un labyrinthe avec des poutres devant moi. Ils criaient et sautaient à travers des lignes brillantes. Leur travail d'équipe brillait comme des signaux laser. Ils reniflèrent et se retournèrent, puis s'accroupirent en synchronisation. Ses moustaches brillaient d'un rose fluo. Chaque tournant qu'ils ont pris, chaque piège qu'ils ont surmonté, jusqu'à ce que le fromage apparaisse si chaud et si doux. Ils agitèrent leur queue en signe de victoire. L'aventure terminée, la foule se rapprochait. Trois souris intelligentes n'avaient plus peur. Trois souris aveugles avec des lunettes rouges. Je suis entrée dans un labyrinthe avec des poutres devant moi. Ils criaient et sautaient à travers des lignes brillantes. Leur travail d'équipe brillait comme des signaux laser. Ils reniflèrent et se retournèrent, puis s'accroupirent en synchronisation. Ses moustaches brillaient d'un rose fluo. Chaque tournant qu'ils ont pris, chaque piège qu'ils ont surmonté, jusqu'à ce que le fromage apparaisse si chaud et si doux. Ils agitèrent leur queue en signe de victoire. L'aventure terminée, la foule se rapprochait. Trois souris intelligentes n'avaient plus peur. Goosey, goosey, déploie ses ailes pour rejoindre le ciel où chante la couleur. Des ballons rouges et dorés ont pris leur envol. Le matin brillait si pur et si lumineux. Elle glissa devant le spectacle flottant, et il fit signe aux enfants qui regardaient en bas. Un ruban pendait derrière sa queue. Elle a chevauché le vent, elle a chevauché la tempête. À travers les nuages, elle volait haut et libre, une reine des airs visible de tous. La joie du festival de montgolfière d'un océan à l'autre. Goosey, goosey, déploie ses ailes pour rejoindre le ciel où chante la couleur. Des ballons rouges et dorés ont pris leur envol. Le matin brillait si pur et si lumineux. Elle glissa devant le spectacle flottant, et il fit signe aux enfants qui regardaient en bas. Un ruban pendait derrière sa queue. Elle a chevauché le vent, elle a chevauché la tempête. À travers les nuages, elle volait haut et libre, une reine des airs visible de tous. La joie du festival de montgolfière d'un océan à l'autre. Cookie
Cat avait des casseroles et des poêles, jouait des mélodies avec des ventilateurs de cuisine. Les cuillères ont disparu, sont métalliques, les tapas sont partis populaires. La bouilloire s'est mise à fonctionner avec un bruit métallique fumant. Les batteurs et les fourchettes commencèrent à résonner. Gardez le temps de cuisson des cookies. Les portes du four faisaient des rythmes de tambour, pendant que la farine était gonflée en feuilles sucrées. Les bouteilles de lait faisaient un bruit tremblant. Cookie Cat a dansé encore et encore. Un groupe de cuisine parmi les meilleurs qui existent. Cookie Cat avait des casseroles et des poêles, jouait des mélodies avec des ventilateurs de cuisine. Les cuillères ont disparu, sont métalliques, les tapas sont partis populaires. La bouilloire s'est mise à fonctionner avec un bruit métallique fumant. Les batteurs et les fourchettes commencèrent à résonner. Gardez le temps de cuisson des cookies. Les portes du four faisaient des rythmes de tambour, pendant que la farine était gonflée en feuilles sucrées. Les bouteilles de lait faisaient un bruit tremblant. Cookie Cat a dansé encore et encore. Un groupe de cuisine parmi les meilleurs qui existent. Le simple Simon est venu voir. Tous les gadgets deviennent fous de joie. Les robots ont dansé et les lumières ont éclaté. Il a appuyé sur tous les boutons, personne n'a pu l'arrêter. Une cuillère parlante a commencé à chanter. Un drone en forme de cupcake a décollé et a commencé à voler. Il goûta un gâteau qui émettait des bips et brillait. Et j'ai vu un grille-pain commencer à coder. Il souriait si fort que son chapeau s'ouvrit grand. Les appareils qui bourdonnent à côté de vous. La meilleure exposition jusqu'à présent, s'exclama-t-il en riant fièrement. Le simple Simon est venu voir. Tous les gadgets deviennent fous de joie. Les robots ont dansé et les lumières ont éclaté. Il a appuyé sur tous les boutons, personne n'a pu l'arrêter. Une cuillère parlante a commencé à chanter. Un drone en forme de cupcake a décollé et a commencé à voler. Il goûta un gâteau qui émettait des bips et brillait. Et j'ai vu un grille-pain commencer à coder. Il souriait si fort que son chapeau s'ouvrit grand. Les appareils qui bourdonnent à côté de vous. La meilleure exposition jusqu'à présent, s'exclama-t-il en riant fièrement. Jack et Nimble éclairent le chemin. Les bougies scintillaient aussi fort que le jour. Il sauta entre les lanternes rapides et légers. Ses flammes dansaient dorées dans la nuit. Les enfants ont applaudi lorsque Jacques est passé à toute vitesse. Chaque étincelle qu'il laissait derrière lui finirait par briller. Une flamme jaillit, tourbillonnant et tournant, une carrière
carrière brillante, une carrière fougueuse. Quand les étoiles sont apparues, sa bougie a brillé. Le festival brillait tandis que les enfants rêvaient. Jack s'inclina profondément et sa bougie brillait. Jack et Nimble éclairent le chemin. Les bougies scintillaient aussi fort que le jour. Il sauta entre les lanternes, rapide et léger. Ses flammes dansaient dorées dans la nuit. Les enfants ont applaudi lorsque Jack est passé à toute vitesse. Chaque étincelle qu'il laissait derrière lui finirait par briller. Une flamme jaillit, tourbillonnant et tournant, une carrière brillante, une carrière fougueuse. Quand les étoiles sont apparues, sa bougie a brillé. Le festival brillait tandis que les enfants rêvaient. Jack s'inclina profondément et sa bougie brillait. Little Boy Blue avait des bites à lâcher. Il a accordé sa trompette dans le magasin de musique. Il a mélangé les sons des vaches et des moutons. Et ils ont construit une piste qui les a fait sauter. Il battait son tambour, les champs devenaient sauvages. Les vaches faisaient de leur mieux et les cochons souriaient simplement. Il a tourné le vent, remixé la brise. Il a joué une chanson qui a fait trembler les arbres. Quand l'aube est venue, tous les champs l'ont su. Cette mélodie appartenait à Little Boy Blue. Une fois le remix terminé, la foule a crié Meuh! Little Boy Blue avait des bites à lâcher. Il a accordé sa trompette dans le magasin de musique. Il a mélangé les sons des vaches et des moutons. Et ils ont construit une piste qui les a fait sauter. Il battait son tambour, les champs devenaient sauvages. Les vaches faisaient de leur mieux et les cochons souriaient simplement. Il a tourné le vent, remixé la brise. Il a joué une chanson qui a fait trembler les arbres. Quand l'aube est venue, tous les champs l'ont su. Cette mélodie appartenait à Little Boy Blue. Une fois le remix terminé, la foule a crié Meuh! Le vieux roi Cole était le DJ du château. Il faisait tourner les disques jour et nuit avec un violon à trois et une basse si grandiose. Il a fait applaudir la royauté. Le rythme baissait, les bras scintillaient, tous les messieurs dansaient en ligne parfaite. Les trompettes sonnaient, les patous flétaient, la musique de Cole a dominé le grand défilé. Alors que l'aube approchait, la salle vibrait encore. La trompette froide du roi bougea légèrement. Tourne-le encore, approuva le château. Le vieux roi Cole était le DJ du château. Il faisait tourner les disques jour et nuit avec un violon à trois et une basse si grandiose. Il a fait applaudir la royauté. Le rythme baissait, les verres scintillaient, tous les messieurs dansaient en ligne parfaite. Les trompettes sonnaient, les patous flétaient, la musique de Cole a dominé le grand défilé. Alors que l'aube approchait, la salle vibrait encore. La trombone froide du roi bougea légèrement. Tourne-le encore, approuva le château. Le vieux roi Cole était le DJ du château. Il faisait tourner les disques jour et nuit avec un violon à trois et une basse si grandiose. Il a fait applaudir la royauté. Le rythme baissait, les verres scintillaient, tous les messieurs dansaient en ligne parfaite. Les trompettes sonnaient, les patous flétaient, la musique de Cole a dominé le grand défilé. Alors que l'aube approchait, la salle vibrait encore. La trombone froide du roi bougea légèrement. Tourne-le encore, approuva le château. Pussycat grimpait là autour.
fredonnaient une mélodie. Elles ronronnaient sous la lune d'argent. Petites jambes sur le verre si joli. Elle regardait les voitures sous ses pieds. Elle vit le mont Fuji briller de mille feux. Puis il y eut le bruyamment de pur plaisir. Quelle vue! Une nuit parfaite. Oui! Les bonbons gélifiés ont commencé à sauter. Ils ont rebondi et rebondi et ne s'arrêtaient pas. Les rouges tournaient et les verts volaient. Le bleu chantait « Comment vas-tu ?» Ils ont dansé sur la table et baigné dans du sirop. Plip et plop. La la la. Le haricot violet a tourné 2 fois. Le jaune riait avec des sourires gélatineux. Ils ont rebondi jusqu'à ce que l'horloge sonne midi. Puis ils fredonnaient une douce mélodie tremblante. Des haricots sauteurs sous la lune. Les bonbons gélifiés ont commencé à sauter. Ils ont rebondi et rebondi et ne s'arrêtaient pas. Les rouges tournaient et les verts volaient. Le bleu chantait « Comment vas-tu ?» Ils ont dansé sur la table et baigné dans du sirop. Plip et plop. Le haricot violet a tourné 2 fois. Yahoo! Le jaune riait avec des sourires gélatineux. Ils ont rebondi jusqu'à ce que l'horloge sonne midi. Puis ils fredonnaient une douce mélodie tremblante. Des haricots sauteurs sous la lune.